Wel, mae rhaid cynabod i un sy'n cynrychioli Aberconwy sydd yn y gogledd. Mae diwrnod cyfan mwy neu lai yn mynd i deithio. Mae'n hanner diwrnod i lawr i Gaerdydd, hanner diwrnod yn ôl felly. Mae hwnna yn rhywbeth chi dylid cael ei ystyried. Dyna pam mae allweddol o bwysig bod ni'n cael cysylltiadau cludiant effeithiol rhwng y de a'r gogledd. Ond diwrnod ydy delio efo bobl, gweld, gwrando, ceisio gwneud rhywbeth. Achos does na'm byd gwaith na bod rhywun yn dod ata chi efo efallai rhyw broblem neu gilydd ac eisiau gwybod bod chi'n dweud, o, mae'n ddrwg gynna i, allai wneud dim ynghylch hynny. Da chi eisiau bob amser i deimlo, i'r pwy bynnag yr unigolyn sy'n dod ata chi, bod nhw yn cael cymorth a bod ni yn medru symud pethau ymlaen. Ond mae diwrnod cyffredin ydy fel sydd wedi dechrau heddiw, lle mae yna o leia rhyw hanner dwsin o bobl wedi dod i'n gweld i am wahanol resymau. Rhai efo problemau dwys weithiau, problemau sy'n ymwneud â ymddygiad gwrth gymdeithasol, math yna beth, ac be allwn ni i wneud, ac yn aml iawn mae'r gwaith dwi yn ymgymryd â fo ar ran pobl, ar ran yr etholwyr, lle dwi'n gorfod dilyn problemau fyny hefo cyrff eraill fel y cyngor lleol, yr heddlu, bwrdd iechyd lleol. Dyna di'n natur yng ngwaith i, lle mae bobl angen cymorth. Wel, da ni yna i geisio helpu wrth gwrs. Mae yna elfen arall, lle mae yna bobl yn dod i'ch gweld chi efo pethau mwy cyffredinol, lle maen nhw eisiau newid pethau. Un o'r pethau sydd yn poeni bobl busnes yn y dre yma yn Llandudno ydy trethu busnes. A mae yna, oedd o'n y papur wythnos yma, mae yna fygythiad bod y trethu yna mynd i gynyddu'n sylweddol. Ac fel y gwyddoch chi, mae'n amser anodd yn economaidd. Felly mae yna bwysau wedyn yna chi i newid pethau yng Nghaerdydd, yn y Senedd, drwy wrando ac cydweithio. Mae chi bobl fel y ffermwyr yn aml, mae yna broblemau anodd yn ei wynebu nhw, a mae yna ddisgwyl yna chi i sefyll dros hawliau a dros wneud pethau'n well ar gyfer ffermio yng Nghymru. Mae yna nifer o... Mae'r dydd, bob un diwrnod yn wahanol i ddweud y gwir, ond dyna natur y gwaith ydw i'n ymgymryd â fo.